ur fazi bras. An dud doa votet fall ar wech-se. Met evidon, evidon he doa votet mat. Nann, an istor zo a oa ur c'hohu. Ret e oa, evel bon ar vuhez, moderniziñ Plougastell. Hag ar maer a-raok Dédé Kervella, Kervella evel-just, peogwir ne oa ket Le Gall. Ar stourm e oa loc'het e bloavezh 97. E oa cheñch maer. Dédé Kervella oa bon akuitaet peogwir ur bern traoù a oa deuet ur maer all. Hag a oa 'barzh an arme ha ni oa gantañ ya Julien Julien hag an eil maer a oa Laurent hag an eil maer a oa Kervella hag egile oa Le Gall. Setu an traoù oa hanter propr memestra. Ur Le Gall, ur Kervella ha daou all. Hag Plougastell zo 'barzh ar oa 'barzh ar c'hub BMO bremañ. Hag ar mod e oa d'ober kreiz-kêrioù, kreiz-bourgioù, des centres-bourgs. Hag oa d'ar mare-se ar parrezioù hag an emglev parrezioù a oa pinvidik, e oa muioc'h a arc'hant evit hiziv. Setu petra a oa kinnig, n'o doa nemet tri bloaz evit ober traoù, peogwir oa tri ha 80 hag an eleksion goude oa 89. Met etre daou e-kreiz oa bet savet eleksion pa oa aet Kervella kuit. Setu e-lec'h gortoz, bezañ fur, a lâran an dud bon n'eo ket dre hon faot demp-ni ma aet ar maer kozh ne oa ket kozh hañ, peogwir oa war-dro pemp ha 40, met bon, chom trankil. A-wechoù eo gwelloc'h chom trankil evit bresañ. Met c'hoant o doa da d'ober traoù. Setu re vuan hag ar pennoù bras a zo 'barzh ar c'hêrioù. Bremañ zo kabinejoù ha tout. Hag ar mod e oa d'ober kreiz-kêrioù nevez. Met fulor e oa an dud, ar c'hohu beton ha tout. Me oa kuzuler e oan. Hag un devezh, ur sulvezh vintin, ma soñj met perak e ken fulor an dud-se, tud Plougastell. Me oa fulor, met se zo normal. Hag oan aet war ar blasenn evit kompren. Ar pezh 'ma komprenet e oa ar re gozh, met paotred ar baotred echu an avern da Nostelian. Met an hent a zo da dont da Nostelian. Hag ar merc'hed, ah, Chann ha Sin, e-giz a oa en tu all d'ar blasenn. Met goude ne oa ket moaien ken da dreuj ar blasenn. Dont da lâret salud da Chann pe Glaodina pe n'eus forzh. Hag ma kompren, amañ emañ o tistrujiñ ar blasenn, met tistrujiñ henchoù 'ba spered an dud. Pe oa mat pe ne oa ket, n'eus forzh. Met an dud ne gomprenent ket perak e veze sad an dra-se hag a gouste arc'hant, ha goude evel-just bezañ deus an tu kleiz ar re all eus an tu dehoù, bon, un tamm fiziañs emañ, ma lâran ouzhpenn-se tud Plougastell pegement a gousto dezho, kazi sur e vez fulor div wech. Pezh a oa erruet, setu bon, setu me oa an den fur. A oan bet aet e-barzh tost da 33 deus ar mouezhioù. Pezh e oa an diaoul ruz, sosialisted, komunisted re c'hlas, jukinisted, ret e oa bezañ fall memestra evit ar re all, evit ober traoù-se quoi. Ur wech on aet 'barzh e vurev da wel ar maer, lâr-mañ, Joël, mat e vefe dit ober ur referendum. Ur referendum, soñj a rae, an diaoul ruz amañ. Kaiz-Azur ma lâr den referendum, an dra a zo a zo pech. Setu lâr din, Monsieur Le Gac, bonsoir. Pardon, poan deuet em eus gant ar c'hamal, Joël. Kenavo, met e soñj ket 'vijen 'vijen bet dilennet hañ evit bezañ maer. Met komprenet 'noa hemañ na vo ket maer warc'hoazh, sur na vo ket. Met soñjal a raen e vije bet kentoc'h socialiste e Plougastel, mais bon, ar socialiste a lâre si nous sommes élus, on fera un référendum. Mais là, les élections sont le référendum. Si je suis élu, je rase les halles. A vezo un emvod bras 'barzh ar sal a sportioù. 1000 den, 1000 den. Oa 10,000 dud o tud o chom e Plougastel da mare-se. Setu oa 10% met ar re gozh e-barzh ti ar re gozh hag ar vugale e-barzh skolioù a oa matrese 20% deus an dud o selaou hag a oa bet quasi sur an devezh-se ma gonid anezhañ. Ya, ya, ya. Peogwir pa vez sell deus an dud, les yeux dans les yeux voilà il, mais les yeux dans les yeux ne n'avait ket kalz dra a-wechoù. Les yeux dans les yeux lâr Cahuzac, je n'ai pas de compte en Suisse. Donc, bah oui, mais bon, mais a-wechoù a-wechoù eo gwir memestra. Mais neuze Ya, Kender. An abeg n'eo ket n'eo ket ar c'halvar, met ar blasenn. Ya, goût evit ar journalist e Plougastel, ar c'halvar hag ar sivi. An dra pajennoù ha pajennoù, an dra zo mat evit dernière page du Télégramme, Nouvelle-France, pe n'eus forzh. Mais ha goût ar bruderezh, cherch ar bruderezh, pe bruderezh mat pe bruderezh fall, oa France eo e-barzh ar French Bretagne. Ya, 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 ya. Met goude e oa kazetennoù deus, deus Bro-Iwerzhon, deus an Almagn, deus an Itali, hag an teleoù a teu hag treiñ des Bretons se battent autour d'un calvaire. Pezh oa, pezh oa mat-tre. Met ne oa ket pezh a oa e oa ar c'hohu pezh a oa e oa uhel-tre, spontus. Divalo e oa, spontus e oa. Met ne oa ket ar c'halvar dindan ur c'hloc'h Simon memes tra. Met pezh a oa erru war memes tro eo da freg da vogañ 'vel mogeier amañ tro-dro d'ar vered kozh hag a oa eskern ar re gozh deuet er-maez gant hag kaset kaset d'an déchetterie. Oh là! Hag ar maer ar maer ne oa ket komprenet a oa ya. Ya, met mir evit ur fazi oa operet, operet. Met netra ne oa etre ar c'horfu hag ar c'halvar? Etre ar c'horfu hag ar c'halvar, 50 metr à peu près, dre vras. Mais ma ma anveet bourk Plougastel, ar c'hoc'hu oa parzek metr uhelder. Met se war war an tamm paper. Piv zo gouest da lenn war an tamm paper? Den ebet kazimant. 50 e oa. 2001 da mare-se e oa frailhoù. Setu an 51 e oa erruet.